Dagiti sasarita ni Lola Angela. Pwede obing, agulima, kan agtal na kayon. Tairogi tayon, ti sarsarita tayo, ana pauluan. Ti bunga, ti nauyaw. Idion una na apanawan ugbing, adda nauyaw, kan natangsit abalasang. Uray na taengan, ket awan ti respeto na. Di na pa'y denggan, ti pamagbaga ti inana. Naidumduma ti ugali na, kadagiti pada na nga ubing, tanalaing amakiapa. Iti maysa nga aldaw, ket tulungan nak nga agala iti bunga ti kayo, Maria. Nabannog akon. Adda ka lang di ta nakatugaw. Nabanugak matan, iso ada kayo langan ti agala iti bunga ti kayo. Umay kakit din, tapno makaawid ta ada. Kuray ka man. Apay akit kita anak matlatan, Maria. Apay anang dakkel ta matam nanang. Ha? Kasla ko lao ti kadakkel ti matam. Uray siyak nga inam? Uyawam pa yun? Nagalasan ti kasta nga ugalim, Maria. Saan kayo pa napintas? Ta nagkukutong ti gorong yo. Ha? Ngam naglukmag ti bagyo. Anya? Saan na napintas ti pan nakaiparswayo, nanang? Nay, agmulmula kamit dito'y arubayan ti balayaw, anak kaw. Wan, tatang. Pakairanudak to ti bunga dagito'y akayo. Nasayaat no kasta, anak kaw. Agmulak tupay itinateng iti likodan ti balay. No dumakkel to, umay kayon to agala itinateng adengdengen nyo. Wain, anak kaw. Imbag ka pa'y, tanalaing ka nga agmula. Adon tinaimulam. Tatang, pampanunutot ngamin ti riga at amapan iji bantay nga agala iti bunga dagiti kayo. Mabanlugak nga umuli. Nangruna ket di nakpay amumat at tulungan ti anak ko. Kasanaw, kitday tala agoy uyaw ti amu ng aramidan. Imbis ko matulungan na ka. Tatang, Saan anasaya at ti aramid day ti anak baw? Naglaeng nga aguyaw. Kanayo na makitag dita paraangan day tabaket, nanang. baybay amday ta abaket dita paraangan. Nalabit nga ginina na laeng. Naglaad abaket. Maria, saan ko makasta ti ibagbagam? Nagalas ti ugali ang nauyaw. Pudno mo ti ibagbagak. Naglaad abaket. Denggenak anak ko. Di ka uyaw. Paiman ta kasaritak day tabaket. Oy, Maria, mabitlaan! Napanan ti anak ko. Anya nga ti ibaga na iti baket. Siga manin abaket. Kanayo na makita ka diti paraangan mi. Nagalas ti langam takurat-rat takodil mo. Ha? Madurmanak amang kitkita iti langam abakbaketan. Kitaan nyo man iti sarming ti rupayo. Pasig akurat-rat tarupayo. Ay, gagangay iti baket. Ti kurot-rot ti kudil na balasang ko. Di kayagsaon. Ta sana ka interesado ang makangag iti isong batyo. Pumanaw kayo kit den diti paraangan mi. Pinapanaw mo mutlatan di baket kanayon nga agtugaw dita paraangan, Maria. Kasarsarita ka itinasayaat Apay akas na ti jar mo? Apay ngamin nga isakit yun ay di abaket. Kadurman ko. Saan arumbang ti inaramid mo iti baket, Maria? Awan ti karbangam amang papanaw kan kuana. Di mo pa'y amumot a respetuan tinataengan. May sa kayo mat. Kanayon dak nga ang ungtan. Anya, ung-ungtan ka aya, kat ibagbagak lang ti pagsayaatam. Dumngeg ka kanyak, tasyak ti inam. Oray inang kayo. Tasan nyo mat nga amot isasawin nyo. Anya, nagalasan ti kasta pa nagsungsungbat mo, Maria? Pudno matibagbaga. Saan nyo nga amot ibagbagayo kanyak? Nangagaw ti panagsasao ti anak mo ken ka, iyang. Bastos da dya babae. Tatang, Naidumduma ti ugali na.
Sa iraw dayjay nga ubaing. Saan tayo mo't ang nagkurang anang pagbagakin kwa na? Inaramid ko aminan. Tapno laang mailintag ti madi apa nagsungsungbat na. Awan ti nagbanagan ti amin, tatang. Nauyaw kinatangsay dayjay nga anak mo. Isu nga awan ti gayem na dito'y lugar tayaw. Gapo iti kasjay nga ugali na. Mangantan, Maria. Nalinta ka mo, titipakan mo kanya? Daytoy laang tinaalak iji bantay, anak ko. Awan ti makitak abunga dagiti kayo. Diyak kaya timangan. Sika lang timangan no kayat mo. Talaga anamin pinsanan anapukaw ti panagrespetom kanyak. Agyaman kayo, taawagan kayo pa itinanang. Anya, Nubiringasan kan nga iyang. Napukawan anamin pinsan ti respeto ken ka. Maria! Ikatunday tanalinta ka mo ti iti sangwanak. Tano saan? Ipaladaw ko iti ruwar, tapno awanan ti kalam. Apaya sapsapulim ti inak entong. Ha? Intong? Kung amatlatan kanyak, Maria? Wan! Apaya sapsapulim ti inak. Awan pa'y respeto mo ti tinataangan, Maria. Kung amlan na sino kang agsasaop. Naglawa ti abot ti agong mo. Anya? Agawit kakit din entong. Awan ti inak di ti balay. Nay, si kamot gayam dayta, manong intong. Ne. Talagang ulbod dito anak mo, iyang. Imbaga na nga awan ka, nga madakamot gayam dito'y balayaw. Anya, Umayak la kumadumawat iti bunga tinateng mo, di talikodan ti balayaw. ay uwan, manong intong. Mangpuros kalatan iti bunga tinateng ko. Ay na, agyaman nak, iyang. Imbag ta napanunot ni iyang tinagmula itinatang iti likodan ti balayda. Imbag laeng nga da pangalaan da iti kanenda iti apukaw. Ay, nauyaw di anak ni iyang. Tay bagbaga na din analawa ti abot ti agong ko. Sa iraw dayjay nga ubeng intawng. Kasla anak ti demonyaw. Ay, ulbod pa'y. Un nga raw. Uray siya nga apong na ket uyawin na. Nagsingpet mo ti anak kaw. Kenday di manugang ko nga ama ni Maria. Sino nga nga tatitim mawidan ni Maria iti ugali, tata? Timaod lang nga ugali ni Maria dayjay. Tinauyaw kinatangsay. Di mo latan ikaskasaw no agsabat kayaw. Tapno awan timanggag mo kinkwa na adakes asaw. Pisangag to pa'y tarupam tunton. Anya? Nagtangsit ka mo Maria? Pigsol! Anya? Uyawon nakmanan, Maria. Agpaiso mo ta pigsol ka, tabas basit ti may saasakam. Kasla na balitungag akamuti pa'y tarupam. Ha? Adaywan nakman tunton. Diyak kaya ta makita tin nabalitungag arupam. Maria, tulungan nakman amang imula ka dagiti bukbukal. Masadutak! Anya, tulungan na kun anak kong tapno makaluto akmat kan iti pangaldawan ta. Kanayon latan nga agbulmula ka. Nagluto ka kumapay iti pangaldawan ta. Sakbay nga agmula ka. Pangaasi, Maria, tulungan na kun tani aldawan. Apay nga minagimatang kayo iti bukal nga imulayo. Imbis ko maaji bunga ng tiginatang nyo. Tapno saan kayo ngagparikot ngagmula? Anya, Bambanugan nyo lang ti bagiyong agmula. Ay, padawan kayo manlangan. pimanawan ti anak ko. Talaga nga awanan ti ipirpirit na asaong. Siga man ti makitak diti paraangan may kurutrat abakat. Agmulmula ti inami tinateng. Tapno adan to pakairanodan nyo. Ngamsaan mo at tinulungan. Anya ko matibibiyang mo, bakit ako kurutrat? Dumteng to ti panawan. Asikan to ba't ti pakairanodan dagiti tao. Anya? Daytoy ti tandaan na, Maria. Agbalin kanto anapait, akas ba't lang iti ugalim. Anya? Sanda ka man napakairanudan ita. Dumteng to ti aldaw,
Asika ti agbalin at araon dagiti tattao. Anya? Imposible day tangay bagbagam, kurat-rat abakat. Dayta agay bagbag am kanyak akurot-rot. Isunto ti agbalin alangam. Anya? Ala, saan mo tang nagsarsar dun tinapig sa atudo, tatang? Wen nga raw anak ka. Nagmayat ti darang ti init itay imalatiwak dito balayaw. Kalata nagbaliw ti panahon. Wen gayam, sa dino tayan ni Maria. Adalatan iji silid na, tatang. Itay pay asan arimrimwar. Nasaya at mait no saan arimrimwar. Tapno saan nga aguyaw manag. Tatang, Ang mga nuan niya man ti madilaw na kanyakay. mabit lang, tatang. Total, saan kayo pa'y matla makaawid? Mang timplaak iti kape nga inumin nyo. Nanang. Nagnato ti gurigur mo, Maria. Nanang. Apay nga'y tagsakit kamutan. Nagsalagi ka lang iti kalman. Ang kakapsutak. Orayon nak diti balay. Inakayaban ni Tata Pinoy nga erbolaryo. Wan nanang. Ada mainom adanom dito abay mo Numakain-inom ka, gaw atom latan. Awan pa'y lang ni nanang. Apay akas to'y diriknak. Kala at agim mapsutak. Ha? Asino ka? Siyak matla ang jebakat nga inuyaw mo. Anya? Kanayon nga ibagam akurat-rat ti kodil ko. Ngam apay nagpintas ita ti langam. Oray no ilawlawak ko kan ka ti amin. Awan matlaangan ti Serbina. Ha? Ininot nga kapsot kan. Agingga akumsan ti bagim. Ha? Apagbiit laang akumsan ti bagim. Sika anauyawa. Panawanan, tapno madusa ti kasken ka nga ubing. Oh. Ha? Nagpugaw ti babae? Ha? Anya ka din ti mapaspasama kanyak. Bumaspasitak? Saan? Bumaspasitak ko? Awan mo ti anak ko dito silid. Amangan no rimwar. Saan na akabailan ti rumwar, ama? Nakaro ti gurigur na. Agkakapsot. Anya? Imbagap nga pagbiit lang arum... Apay, anya tinakitam. Ada bukal iti katri. Anya nga aklase ti bukal dagitoy. Nakasla babasit adapan. Bunga paiso. Ay, Sa dino ti ayan ti anak ko. Sinawar main ti posible apapanan ni Maria, anak kaw. Saan mi anasarakan? Sa dino nga rudon ti ayan ti anak ko, tatang. Ay na, naglokon day jay nga ubeng. Tapi manaw latan nga uray agsaksakay. Agyaman akada kayo, karuba. What? Tatang, madandanagan ako. Gawit ka ba? Sa dino nga tanti ayan ti anak ko. Ay na, di ka mapukawan itinamnama, iyang. Agaawid tumit laang ni Maria. Sapay la kuma, tatang. Naimula kong tibukal na anak iti pagigdaan ni Maria. Ay, talon nga aldaw nga awan ti anak ko. Kailiw ko pa yan. Uray no kas diyan na uyaw. Saan ang nagbaliw ti panang ipatag ko kankwana. Agsubli ako ni Jebalay. Tagluto ak iti kanak. Iyang, naidumduma ti bunga tinatang nga imulam. Wan tatang, berde, kan nakurutrot ti langana. Nan,
puro sagtibungan na, kitramanak anak kaw. Tatang, anya ka ditiraman na. Napaitiraman tibunga tinatang, iyang. Anya? Tatang, sa balit agparparik na kanyak. Kanayon nga ibaga ni Maria, akurot-rot ti kudil ti bakat iti paraangan. Ha? Ti bunga ti bukal nga imulak ket nakurot-rot. Napait pa'y ti bunga na. Tatang, saan nga taan ni Maria tinapait a bunga? Tanakitak ti bukal iti pagiddaan na. Iyang. Itataawanan ti anak ko. Iyarngik tinagan ni Maria iti bunga tinatang. Naganak daytoy abunga iti parya. Nagbalin a parya ni Maria ubing. Iti kaano man sanen a nagbalin a tao. Nadusa gapo iti kinauyaw na. Saan apakairanudan idi ni Maria, gapo iti kinasadot na. Kat pimudno ti imbaga ti inkantada, nga isumat itan ti pakairanudan dagiti lumugar. Bueno, Ping, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Isagani Yalong Bolliser. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kaya't kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.